Say that there's something not right. Persoon sê Until bekho umntu ofikelela kwathi no man, Until a person reach a point ikhona engekho right ngam. that there's something not right about iets is nie me. reg oor my nie. Kulula ukubona uba ikhona engekho right ngawe. It is easy to see Ngoba there's something man of not right about me. Why man of God? Laa nto ndingekho right ngayo That thing I'm not right with. yile usathana It's the one that the devil angena ngayo kum. he enters with in my life. So if ayikho laa nto, If that thing is not there, akanandawo ngena the usathana. devil doesn't have something to enter Maar with. het jy plek om in te kom nie. Khona into engekho right. There's something not Iets right. is nie reg nie. Khona into engekho right. There is something not Iets right. is nie reg nie. Khona. There is something. Daar is Bantu baseCape Town ikhona into Cape Town engekho right. There is something not daar right. is iets wat nie Njani? reg is nie. How? Uzibona ungayixhamli inkululeko yakho Not obizelwe kuyo. By getting a free Theni of laa the nkululeko unzima uyixhamle? Why is severe of you to get that deliverance? Ikhona into engekho right. There is something not Iets right. is nie Ikhona into reg nie. engekho right. There is something not right. And awuthandaza And then when we are praying, ukuba ucinga uba wona uzothetha naye God thinks will speak with him Jy gaan praat met hom malunga nalaa nto ingekho right about ngawe. that thing that's not right about oor you. hy ding wat nie reg is oor jou nie. Ikhona into engekho right. There is something not right. Iets is nie reg. Until abazalwane bakhangele uba yintoni engekho right. Check what is not Abazalwane right. bazayibona inkululeko yabo. Brethren will Abazalwane see their bazomuva deliverance. enkululekweni They will yabo. move in their Abazalwane deliverance. bayixhamla inkululeko They will yabo. get their deliverance. Kodwa if abazalwane baya-acta But if brethren benza act ngathi yonke into i-right, and act as if but everything yet is fine, ikhona into engekho right. yet there's something not right. Maar daar's iets wat nie reg is nie. Yes, wena unjwene life khumbula Joining me live, remember, Onthou, oba ndizama ukuncedela abakhonzi I am trying to help these uba brethren baqaphele msinyane uba inkululeko yabo to note that their hulle deliverance, bevryding. ingeza lula njani kubo. how it can easily come to Hoe them. maklik kan dit kom na hulle toe? Theni labazana bengakhulekanga? And why is it that this Theni brethren iminyaka not delivered? iqhubekeka ungade uyibone inkululeko? Why are years going by you're not seeing Theni deliverance? iminyaka iqhubekeka ezi demons kade Why zimke continue? kuwe ngopheleleyo? That the demon not completely Khona into leave your engekho life. right. There is something not right. Iets is nie reg nie. Khona into engekho right. There is something not Iets right. is nie Yes, reg nie. nantsi into endifidwa ngayo ngamazulu. There's something being fed by the heavens Dis wat with. die hemel vir my voed met. Kunene nokwenza Has something to do Dit het with te doen met nokungxama. of rushing. hastigheid. Kukhona ukungxama, There's been a Daar is rush, kukhona hastigheid. ukungxamela izinto rushing for things okwenza uba kube khona ungakhululeki. that cause you not to be Dat jy delivered. nie vry is. Kukhona ukungxama okuthile. Certain rushing. Dis hastigheid. Now you can check yourself hlobo longxame nalo. Check Khona yourself, ungxama what kind of okuthile rushing do I have? Wat 'n hastigheid het ek? Okulidela ubana That leads uzibone ungakhulekanga. Khona for you to ungxama. see yourself not delivered. Dat jy nie vry is. There's rushing. Daar is Ngaba hastigheid. kungxama Could be rushing okufuna uba ubone yonke into irayithi efemelini. that you want to see everything fine in your Kanti family. okwakungxama kuza ne-attack kuwe. Meanwhile, that rushing Ngoba yonke into inexesha layo. Because everything Yonke has into its unexesha time. imisileyo uba izakwenzeka ngayo. Everything God has placed a Khona time for ukungxama. it to happen. There's Daar rushing. is hastigheid. Yes, mntu ngamnye ondivayo undijoyine Each live person hearing nolapha joining the une-chance live, yokuchecka even indlela obhiliva ngayo. To check even the way you En dat believe. jy in Yes, glo. indlela obhiliva ngayo ngoba The way you believe about God. ayigqibelelanga. God. It's not right. Jy is nie volledig. Khona into engekho right. There is something not It's right. Ikhona into engekho There is right. something not right. Ikhona into engekho There right. is something not Iets right. is nie Ikhona into reg. engekho right. There is something not Iets right. is nie reg nie. Ikhona into engekho right. There is something not Iets right. is nie reg nie. Bazalwane, khona into engekho Brethren, right. there is something not Until right. wena utsho ukuthi noma nikhona into engekho right. Until you say there is something not Khona into right. engekho Jy right. sê There is something not daar right. is iets wat nie reg is nie. And fama umthandazo wakho uba Nkosi So be your prayer that Lord ndityhilele. reveal unto Ntoni me le engekho right? what is it Ntoni that's le? not right. Ntoni le? What is Ikhona it? into engekho right. Wat is There is dit? something not Daar right. is iets wat nie reg is nie. Abanye benu abadingi notyhilelwa. Some of you don't even need to be revealed. Bayaziva xa bethetha uba They eh, can hear indlela themselves endithetha ngayo speak that the way I Die manier hoe ek praat, ingumnyango it's the is door 'n deur okungena kosathane ebomini for bakho. the devils to enter my Uyayibona? life. Duiwel. Abanye benu badinga utyhilelwa, badinga ubona Others indlela don't ocinga ngayo Do you see the way you Die think? manier hoe jy dink, ingumnyango ongena It's kosathane. the door for Satan to Yeah. enter. deur vir die duiwels om in te kom. Khona into engekho right. There is something not Daar right. is iets wat nie reg Khona There is something ndingekayingqali uba without ikhona into even engekho saying right there kuyo. is something not right in it. Usathane usezawuthatha itshansi, The devil has iidimoni got zizawuthatha itshansi. Demon will Ikhona, chance. ikhona, There ikhona into is engekho right. is. Iets is nie reg. Ikhona into engekho right. There is something not right. Iets is nie reg nie. Ikhona into engekho right. There is something not right. Iets is nie No reg. usindisiwe but ikhona into engekho right ngawe. But there's Ikhona something into not engekho right. right. about you. There is something not right about Iets is nie you. reg oor jou There nie. is something. Daar is iets wat nie reg is nie. Abanye abantu badunyelwa ngoba uqhwabela Other people izandla, clap hands for but you. okusala iqonde ngikho right. But what matters is there's something not Daar right. is iets wat nie Konde reg is. There is something not right. Daar is Konde iets wat nie correct. reg There is is. something not right. Daar is iets wat nie reg is nie. Until abantwana bakaThixo bahlale nabo phansi. Until God should sit down with Dat hulle themselves. sit met Nabo hulle phansi. self Sit down with Utsheke yourself. uphengule utyhile wena uthi no man, En ufuna ubona le nto I usathana want angena to ngayo. see what the devil enters Ufuna with. ubona devil usathana uba mangemki angekommet. kum. I want to see what caused the devil not to leave. Khona into engekho right. There is something not Daar right. is iets wat nie reg is nie. Yabona xa ufuna uba right, When you want to be As you right, kumele ukhangele uba you yintoni must engekho right search ngawe. what is not right about Yabona xa you. ufuna usikeleleka, When you want to be As kumele blessed, ukhangele uba yintoni endenza you ndingasikeleleki. must search what caused me not to be blessed. Wat maak dat ek geseën word nie? Mawufuna uphila ungathi uphile, When you want to be awumelanga ulilele uphila qha, kumele ukhangele uba yintoni le. Search, what is it? Wat is Tonile. dit? What is it? Wat Bathi is abafundi dit? bakaYesu bekungani na, Why is it? bekutheni, yintoni le ebangela uba thina singakwazi ukukhupha la moya? Not to be Hey, able to hey, cast hey, the spirit out. yintoni le? Yes. What is it? Yintoni Wat le? is What dit? is it? Wat is dit? Yabona le nkonzo, This church inkonzo kaMoya Ingcwele. is a church of the Holy Le Spirit. ndawo uThixo uyayithanda kakhulu, God loved this place a lot. but if uyasilela But if you are left behind ekukhonzeni, in serving ekukholiseni God, uThixo, in pleasing ekusetyenzisweni God, nguThixo, being used by God, khona into engekho Gebruik te right. word. there is something not Daar right. is iets wat nie reg is nie. Sometimes apha ndinikeza I iimfundiso give teachings Ek here gee vir julle voeding ekumele ndizirelease that I must release xa ngabana lonke ihlabathi limamele mna, when the whole world is but listening to me. sometimes ndizikhupha before time, But I release them before time. Ek haal dit uit voor die tyd, zikhupha phambi kwexesha, I release them before time. voor die tyd. so that xa ngabana ihlabathi lonke So that when the entire world limamele i-man of God yakho, listen to your man of God, ungafumaneka uphaa ezantsi emgqubeni, not left sinner behind. En ibe jy ngothi sien ezaa onder mfundiso But zindiliftile be the one lapha who says, ilife yam "Those teaching elapha. uplifted my life." Dat my opgelig. Release xa ndithetha uMongcwele ndixeba no. The Holy Spirit says no. Heilige Gees No, sê le nto nee. ithethayo befamba uyithetha What is kule it? level ukuyo You are not nawe. supposed to say with the level of people are with. In die laag van die mense wat jy met is nie. Mhlawumbi ndizive nam ngondithethayo, I feel it as I speak. ile ngondithetha ndimanyelwe ngabantu ehlabathini lonke, Like the whole world but is ndiyazi uba listening. sendithetha uba ndirelease ebantwini apha. I'm releasing to people who are Dat ek dit verlos Siza op kunikeza umngqusho mense. intsana. like you're giving solid food to babies. Vir babatjies kos gee. Khona bantu There are ngondithethayo people as I speak. Daar is Babenova le- mense babenova le nto ndikufundisa yona If they can namhlanje, hear what I've taught you today, As hulle bangaxolela usuku apha bakhoyo bandivizitele they'll eCape Town. visit me in Cape Town. en vir kom kuier hier in die Kaap. Was any teaching endizisa kuwe Any teaching that I've given irivila othi uba mna ndingubani na, also reveals who I am. neyiphi na imfundiso endikunika yona Any teaching that I give you, iyakubonisa nje it just reveals Dit wys vir jou oba kwiirenki zakwamoya In the spiritual le man of God ranks. indawoni. Vlakke where the man of God Into is. endiyithethayo What I'm wat saying, ek sê, ndithethi nje. I'm not just saying. ek praat nie net nie. Let's go back. Let us go Kom back. ons gaan Yintoni terug. le? What is it? Wat is dit? Yintoni le? What is it? Wat Wena is ujoyine dit? live, ndicela uzibuze umbuzo right now. Ask yourself a Vra question. jouself If 'n vraag. uzifumana usindisiwe, If you find yourself ulikhoba saved lee-demons, and you're the victim of le mimoya demons, engcolileyo, izigulo, evil spirits, izifo, sicknesses, yes, ukhathazeka, ungalali ebusuku ucinga ngeengxaki yonke loo not nto, sleeping at night thinking about uthi problems. kujonga uba yintoni le You ningekho need right to check ngawe. what is not right about Wat you. is Ngoba nie reg uba oor jou ungekamyekeli umntwana wakhe abe God never njalo, forsake his child to be like that. ntoni le ingekho right? What is it that is not right? Wat is dit wat nie reg is nie? Yabona ke bakhonzi, You see, brethren, Dierbare kuneentetha there are utterance esizikhuluma ecaleni, that we speak on the side. wat hulle buitekant kuneengcinga esizicinga ecaleni, There are thoughts we think on the Wat kanti side. zenza inoise ezulwini. Meanwhile, they're making a noise in heaven. dit maak 'n geraas in Yabona die if uyathi hemel. uthi, hayi, man of God ayikho, Man of God is not here. akho mzalwana apha. There's no brethren here. Laa nto ithethayo iyavakala ezulwini. What you're saying is heard in heaven. Wat jy dink, dit word gehoor in die Tell hemel. Sometimes uyacinga, "Eh, Sometimes we think, Jy dink hayi, andiqondi uba irayithi le nto. I don't think this Ah, is right. andiqondi le nto elizwi wathi xa ndisebenza." I don't think the word As of God ucinga will work ngaphakathi for me. kwakho, As le nto you think within icingayo you, what you think iyivoice about- evakala ezulwini. It's a loud voice in heaven. Kuwe iyingcinga, To you, it's a ezulwini thought. ivakala ngendlela epowerful, But in eloud. heaven, it's heard in a powerful way, in 'n loud. kragtige manier. My God. Khona into engekho right. There is something not Iets right. is nie reg nie. Khona into engekho right. There is something not right. Iets is nie Khona umuntu reg. ofuna ubona izinto zilunga life yakhe. Anyone see things? Khona umuntu ofuna ubona ubawo ezibonakalisa Anyone kuye. want to see God Khona umuntu ofuna manifest? ubona ubawo emsebenzisa emkhokhela. Khona umuntu ofuna ubona ubawo.